Good morning everyone. Angke hanya halam sukun rokno tini ani YouTube channel lo. Angke tini rokno ani vlog o dining table bahkia senam. Angke rok renggai tungki kulen sempai cak zora. Angke rokno sanai masungo ani channel lo je ano je support khai tongnai rokno blaikino paipilia hamai maro. Haikina support khai tongnai tebo. Truk ang nongni hamjak mongte rokni support mani tabu cak zora amsak sokpakia angke sanai masungo tabu pano ani channel lo je katalangai tongke please subscribe khlaidi gasang phadi asakok sayakari bidini main topic uthale sinai sing tabo dining table bahke sanam sing abon nailai sinai. Let's go krengai tongdi hanya hai. Dining table abo tokte hake snamjak round ken rok hengjak naidi kebo naithok jogi tongke eba kebo sajagi tonghanke kebo nanani rok musung tonghanke ang bekrengdi ani description box ani mobile number jatongo nora engti ano krengni mano engke abongke bini paya sakabo table beranai paya so ames